Вітаем, шаноўнае спадарства, з вамі канал Торт. Зараз ужо канец жніўня, а значыць, што набліжаюцца галоўныя першыя мерапрыемствы ліцэя. Гэта Hello Карапузы і Салют Карапузы. Сёння 23 жніўня, а значыць, што менавіта сёння карапузы упершыню цалкам пабачаць ліцэй, пазнаёміцца з яго галоўнымі клубамі і ўвогуле адчуюць нашу атмасферу. Усім вядома, што Hello Карапузаві займалася ў большасці рада ліцэістаў. Таму зараз мы паразмаўляем з яе прадстаўніком Дзіянай і пацікавімся пра працэс падрыхтоўкі. І так, Дзіяна, скажы, як жа праходзіла падрыхтоўка? Падрыхтоўка праходзіла вельмі актыўна. Большасць часу нават сумбурна, але тое, што мы атрымалі, каштуе той працы, якую мы рабілі ўвесь гэты час, а праца была з пачатку жніўня. Таму можна сказаць, што гэты дзень ён вельмі каштоўны і ён каштуе той падрыхтоўкі, якая ў нас была. Цудоўна, ты ўжо троху адказала на наступнае пытанне, а колькі праходзіла сама падрыхтоўка па часе? Доўга, таму што складаліся як спісы, так і нейкія там ТЗ для нашых астатніх куратараў, для дзяжурных, якія з'явіліся ў гэтым годзе. Надо было зарядить всех на активную работу в этом году в целом и составить что-то официальное типа ТЗ. Поэтому падрыхтоўка шла около 2-3 недель, и это было очень хорошо, потому что и все кураторы, и все дети очень активно откликались на те действия, которые мы делали. И я очень рада, что у нас есть те карапузы, которые есть в этом году. Ну і тады хуценька пра абавязкі, нейкія крытэрыі размеркавання працы. Конечно, праца размяркоўвалась па ўсёй радзе і па ўсёй Радзе плюс. В целом в лицее активное участие принимают не только официальные лица, которые были выбраны, не только Рада, но и все желающие, и все, кто хотят этим заниматься, и все, кто могут этим заниматься. И за это я хочу сказать огромное спасибо большому количеству людей, которые принимали участие в падрыхтоўке. Это как клуб фотографов, так и представители «Говорить это», так и представители РЭХа, и старосты от классов, и дежурные, которые появились у нас в этом году. І так, ну а гэта ўласна нашыя куратары, і зараз мы зададзім ім пару цікавых пытанняў. І так, як вашы дзеці? Ой, ну слухайце, мои дзеці пакуль што не прыйшлі на Hello, яны самыя адказныя, таму што яны гісторыкі, таму яны усе спазняюцца, я думаю. Во, ну як я іх ужо ведаю, ну яны добрыя гісторыкі, яны сапраўдныя гісторыкі, таму я думаю, у нас вельмі добрыя дзеці. Окей, цяпер наступнае пытанне. Як вашы эмоцыі ад ліцэя пасля такога вялікага летняга перапынку ад яго? Вообще, я очень сильно была удивлена, когда пришла в лицей, потому что все стены, все люди казались какими-то новыми. Но это правда, потому что все очень сильно подросли за лето. Вот, Маша в том числе. Вот, но на самом деле эмоции очень положительные. Я боялась, что не захочу идти в лицей, потому что было такое насыщение в конце года, но все прекрасно, все супер. Вот, я очень рада встречать моих детей. Кстати, они уже собрались в 11:20, все стоят. Так что да. А якія вашы чаканні ад сённяшняга дня? В предвкушении чего-то невероятного. Узнать про лицей, познакомиться с людьми хочу. Ну, много новых людей, много новых впечатлений. А як мы выяснілі, галоўнае чаканне ад ліцэя — гэта нешта новае і вельмі цікавае. І так, я знайшла сваіх дзяцей, гісторыкаў. А это значыць, што зараз мы іх таксама запытаем, якія ў іх чаканні ад сённяшняга дня. Кого, куда? Пожалуйста. И представься. Ростислав, вельмі добрае чаканне. Жадаю пазнаёміцца з усімі новымі лицами, якія тут сустрэну. Вось вельмі хочется получить какие-то эмоции от этого дня и познакомиться со всеми, с кем только можно. Прекрасно. Будь ласка. Ну, я не знаю, какие у меня ожидания от этого дня, потому что, ну, я просто рада, что я сюда смогла прийти. И, наверное, все. Вось так. Зараз нашы карапузы ўжо ў хуткім часе пайдуць на экскурсію па ліцэю, а потым яны арганізавана збяруцца ў актавай зале, дзе ўжо пазнаёмяцца з нашымі галоўнымі клубамі і мерапрыемствамі. Прайшоў ужо год з вашага Hello. Давайте паглядзім відэа з Hello, дзе вы адказвалі на пэўнае пытанне, і вы адкажаце на іх зноў. Паглядзім, як вы змяніліся за гэты год і як увогуле вашы ўражанні былі за гэты год. Глеб, 10 ГИСТ. Богдан, 10. Вось, нумар класу змяніўся. Іра, 10 ГІСТ. Даша, 11 ГІСТ. Усе гісторыкі. Все историки. Як вам Як і зараз. Усе гісторыкі. Мне очень понравилось, в первую очередь потому, что тут демонстрируется такая сплоченность коллективная, и вот это вот, оно, такая атмосфера, она вообще редко где вообще есть, но если она действительно есть, она очень хорошо ощущается, и ты сразу ощущаешь себя частью коллектива нового. Ну, мы крыху ўсе ашалелі ад колькасці клубаў у ліцэі і ад той атмасферы, якая была ў актавай зале. Я не ведаю, колькі раз крычалі «Віват ліцэй». Это было вельмі круто. Мы пропустили вербаверства, але мы яго бачылі. Гэта традыцыя. Пропустить. Так. Глеб, якія твои ўражанні пасля гэтага мерапрыемства? Ты знаешь, в принципе, эмоции у меня остались примерно те же самые, несмотря на то, что я поменялся и внешне, и внутренне. Да, я по-прежнему чувствую сплоченность коллектива. Я вижу, что лицей развивается, растет дальше, появляются новые клубы, они трансформируются, как-то подстраиваются под текущую ситуацию. И, в принципе, все ребята, которые занимали раньше какие-то должности важные в этих клубах, они передали эти должности другим, таким же, если еще не более ответственным лицеистам. Поэтому в этом плане я очень рад. Сильно жду салют «Карапузы», и мне очень хочется услышать такие же слова от наших «Карапузов», которые я говорил в прошлом году, о том, что мы очень сплоченная команда, которая пришла и на чистом энтузиазме сделала для них настоящее шоу. Дзякуй вялікі. І ці распавядаў ты пра пэўную нейкі клуб на гэтым Hello? Конкретно я ничего не рассказывал, но я состою в одном из клубов. Это лицейская футбольная лига, которая планирует делать футбол в лицее одним из ведущих видов спорта. У апошнім годзе ты сказаў, што цябе ўразіла колькасць клубаў, ты амаль ашалеў ад гэтага. Ці ашалеў ты ад колькасці клубаў у гэты раз? Ну, у гэты раз я таксама ашалеў ад колькасці клубаў, таму што іх было яшчэ больш, чым у мінулы раз. Але моя нервовая сістэма пасля гэтага Hello ўжо крыху дае збой, таму што арганізацыя насамрэч была даволі цяжкая, і вельмі цікава назіраць за сабой ўжо на месцы арганізатараў і параўноўваць з самім сабой, які сядзеў калісьці год назад таксама на Hello з запаленымі вачамі, глядзеў на гэта ўсё і лічыў колькасць выкрыкаў «Віват ліцэй». Але зараз я таксама гляджу на нашых карапузаў, і мяне не можа не радаваць тое, што у іх таксама такія ж запаленыя вочы, як былі ў мяне год таму. Богдан, як мы ўсе ведаем, ты наш дамавік ужо амаль як 3 месяцы. Адкажы на некалькі пытанняў. Першае з іх: вось якія эмоцыі і якія планы ў цябе на гэты год? Фух, ну, па-першае, паступіць у Беларускі дзяржаўны універсітэт — гэта нумар адзін план. Ну, па-другое, канешне, займацца ліцэйскімі справамі, працягваць рабіць усё дзеля ліцэя, як я гэта рабіў у мінулым годзе. Ну, гэта мой дом, і зараз у мяне як у дамавіка ёсць абавязак сачыць за гэтым домам. Справа цяжкая, але, ну, я вымушаны рабіць усё тое, што ў маіх сілах. Вось так. І як табе твае карапузы? Ой, насамрэч Карапузаву вельмі цяжка ацэньваць на Хэллоу, таму што я амаль нікога з іх не ведаю, ну так, просто некалькі твараў запамінальных. Але, ну, у іх ёсць энтузіазм, яны, па іх рэакцыі бачна, што ім вельмі падабаецца, ёсць такая ну як невялікая, вялікая натхнёнасць, надзея. Ну, гэта вельмі клёвае адчуванне, калі ты трапляеш у новае месца і бачыш шмат перспектыў, і гэта пужае з аднаго боку, але з іншага гэта акрыляе, дае штуршок да дзеянняў. Вось я думаю, што усе кажуць: ліцэй не той ужо, ліцэй уже не торт, але, ну, пакаленні заўсёды зменьваюцца, і я не думаю, што гэта Карапузы чымсьці, ну, канешне, кожнае пакаленне асаблівае, але тое, што яны будуць нейкія неактыўныя ці штосьці там, я думаю, іх все атрымаецца. Як мінімум я ў іх веру. Мы, канешне, таксама. І апошняе пытанне: што ты рабіў на мерапрыемстве Хэллоу Карапузы як дамавік? Як я ўжо сказаў, я праводзіў іспыт сваёй нервовай сістэмы, як і ўся рада ліцэістаў, таму што арганізацыя гэтага Хэллоу Карапузы быў нейкі трэш, прабачце за выраз. Ну, мы з радай ліцэістаў разам арганізоўвалі, дзякуй Святлане Валер'еўне Куневіч, як заўсёды, за дапамогу, Пашы Дзедкову таксама за яго удзел. Ну, камандная праца, я не скажу, што тут хтосьці рабіў больш, якраз Hello для нас был вельмі добрым вопытам, як мы можам працаваць у камандзе. Таму што часам з гэтым былі ў мінулым годзе праблемы, а тут я адчуў, што за год мы натрэніраваліся і сталі сапраўднай камандай, якая можа працаваць у наступным годзе. Гэта просто кайф. Вялікі дзякуй табе, Богдан. Дзякуй, торт. Подписываемся. Лайки, падабайкі. Богдан ніколі не хлусіць. Вітанкі, Катя, Маша. Вы ў гэтым годзе з'яўляецеся арганізатарамі канферэнцыі. І таму у мяне есть для вас некалькі пытанняў. Як для вас прайшла падрыхтоўка да мерапрыемства? Ці былі нейкія цяжкасці, з чым вам патрэбна было сутыкнуцца? Насамрэч падрыхтоўка была вельмі цікавая. Мы пачалі рыхтавацца у чэрвені, мне здаецца, ну, суполка была створана 22 чэрвеня. Сцэнар мы пісалі ўвесь ліпень, пісалі разам, вельмі актыўна. Збіраліся, прыязджалі з розных гарадоў, каб ставіць гэтую ўсю справу, асабліва началку. Вось. Ну і хутка паглядзім, што ў нас там атрымалася. Да, у нас уже, получается, завтра будет концерт. Салют Карапузы. И на самом деле нету, как обычно, такого тревожного ощущения, что все выходит из-под контроля. У нас достаточно размеренная вышла подготовка. Вот, я очень рада, что мы заранее все собрались, и все у нас вроде бы хорошо. Так, добра. А ці было цяжка вам вучыць танцы? Нет, я участвую в третьем составе в «Салюте». Ничего сложного нету, все очень классно. Катя, Даша у нас постановщики танцев. Вот, классно все супер объясняет. А вот и Богдан Шнип. А-а-а! Ну, все. Так, Маша. Я не танчу абсалютна нічога. Я танчу таксама ў трэцім составе, усё лёгка, стосоткава. Вось, і фінальнае пытанне: які у вас чаканні ад салюту? Нешта вельмі маштабнае, класнае. Что такое? А, нет, всё хорошо. Маштабнае, класнае, яркае, хвалюючае. Завтра я ўпэўнена, што буду вельмі хвалявацца, таму што я чакаю той хвіліны, калі Ванечка Манеша націсне Enter, пачнецца началка, і все пойдзе далей. Вось. Так, Катя, у тебя? Мы чакаем вялікае шоу. Я как человек с опытом в трех началках за четыре конференции могу сказать, что эта началка, она была динамичнее, она была сложнее, чем предыдущие. Возможно, это лично такой мой experience, это лично мне так показалось, потому что лето, вот это вот все, вот выходишь из этого режима отдыха, режима в самолете, вот. Но по мне, наши гениальные танцорки, которые ставили нам началку, финалку и другие танцы, Катя Шаинова и Дарья Балашевич, выложились на все 100, сделали нам прекрасные танцы, их гениально поставили. Мне было настолько тяжко, что изначально я думал, что я выучу за 3 дня началку. Потом в какой-то момент выяснилось, что невозможно выучить всю началку за 3 дня и делать ее нормально. Поэтому Егору Вертику пришлось учить весь первый состав вместо меня. Я был в третьем. Так что, ребят, учитесь нормально оценивать свои силы, а не как я. Но все было классно. Для меня это первый конферанс, в котором я участвовала. На самом деле, первое время было очень непривычно, сложно в эмоциональном, наверное, плане. И, наверное, сегодня еще утром было какое-то странное настроение, а ближе к началу мне очень нравится этот ажиотаж перед мероприятием. Для меня это, наверное, самое прекрасное, самое живое в конференциях. И сам салют прошел очень быстро. Я даже как будто бы не успела, все делала на автомате. Это было прекрасно. Я надеюсь, что нашим карапузам все это понравилось, ведь мы это делали ради них. Наверное, для меня и сама подготовка, возможно, даже важнее, чем само мероприятие, например, в данном случае салют, потому что подготовка для нас — это как объединение нас, как единой команды, это всегда какие-то шутки, воспоминания, и репетиции, наверное, для нас являются очень важной частью мероприятия. Поэтому я считаю, что подготовка — это то, что мы скорее даже больше запомним, нежели то, что было на салюте, потому что после салюта ты просто не помнишь, что происходило, ты просто помнишь, что это было круто. Тяжкость, ну, Даша Балашевич. Ладно, не, на самом деле все было очень классно. Тяжкостей было минимальное количество, потому что у нас есть очень классная сплоченная команда. У нас есть мега крутые организаторы, которые всегда знают, что делать, как это делать. И, в принципе, если бы все еще ходили на все репы, было бы, конечно, тоже так вкусненько. Но вообще очень все здорово. И именно из-за людей, которые находились на подготовке к мероприятию, было очень круто, и каких-то сложностей действительно не возникало. А скажи, як табе перайшла роля тэхнічкай? Я познакомился с одним прекрасным человеком, который решил продвинуть меня в этом лицейском обществе. За это ему большое спасибо. А як ты ацэньваеш свой уклад у тое, што табе перайшла тэхнічка? Я просто очень хорошо играл в компьютерные игры, поэтому я знаю, как с компьютером обращаться и где находится Enter. Што б ты параіў людзям, карапузам, магчыма, які б таксама ў наступным годзе хацелі б руліць усімі тэхнічнымі працэсамі? Это секрет фирмы, сори. Вот так вот. Ну я скажи, калі ў цябе здараюцца нейкія косяки, нейкія недарэчнасці падчас працы, як ты на гэта рэагуеш? Очень легко. Я просто нервно смеюсь. А еще рядом со мной всегда кто-то сидит. Например, на этом конференции сидела со мной прекрасная Мария Рак, которая помогла нам справиться со всеми косяками морально. Но не физически. Ну, для меня это было прежде всего показать, задать какую-то планку карапузам и, наверное, показать, каково это вот жить в лицее, передать всю вот эту энергию, чтобы они почувствовали, грубо говоря, вот лицейский дух и, конечно же, самому получить кайф и удовольствие. Мне очень понравилось.